Mantu ya ugima bwa mwiri na mathina yara yarumirite rwang'i ruru rwa ugima bwa mwiri, of course, kiri national government na kiri county governments. Of course, yora tukumenya kiri katiba, kuringana na katiba ni ati ugima bwa mwiri buri devolved. Devolved ni kumaanisha ati buri rungu rwa county governments. But ni kwithiritwe kwina mugomo, I think, ciumia bithatu, right? Jwa madaktari ba UHC. Madaktari baba bagomete nontu ni bakwenda kwithirwa bakiaraniria na kwandikwa permanent and pensionable ni thirikari. But to whom? Yani ni bariandamana nontu bwa national government kana ni county government? Rukiri ruru ari, turi na Boniface na Boris, right? I don't know how that happens. Coincidence, eh? Boniface na Boris baketha baitutaririria nkuruki, ni mbi biongwa bakwandamanira na bariandamana mwanka ri, na ni mbi biongwa bakwenda imobotie ku bakwenda ithirwa yakiingwa, either ni thirikari nene kana ni county government. Karibuni sana Boniface na Boris, kiri mubango wa Chanchamuka ni kwa Weru FM 96.4. So, kambambirie nawe, Boniface. Boniface, mbira atiri, ni mbi bukwandamanira na buriandamana against national government kana ni county government? Karibia mic. Mbere pia mbajie no kethia mutegeri wa Weru TV, muthikiri wa Weru FM. Nkwiri bwega sana nontu bwa mpa kanya ka kakumba kwariria mantu ya, nkwiri bwega nontu bwa mpa kanya ka kakumba kwariria mantu ya universal health coverage. Mbere piu ndenda kulikania kwamba, ita ria COVID-19 pandemic ikwia, ikwari na urge kana ikwari na ubatu sana bwa kwongera workforce. Na ita riu rio batu twandikirwe ya staff ba universal health coverage. In the country twandikirwe antu 8500. Na ita riu twandikirwe na muchara jwari consolidated, jwetawa special salary. Jutari na allowance na jutari na unambi. Our expectations ciari after those 3 years, kawaida mtu akiaruta contract 3 years, abati utonya into permanent and pensionable. Lakini mantu jatakarikire. After 3 years, twerirwe twirenew contract antu o mwaka jumwe. Na mwaka jumwe juu jwari jotethia payroll yetu yuma national government, isukumwa ki county government, kenda tumba ku absorbwa into permanent and pensionable terms. Na kukirema permanent and pensionable, then tugwithia kintu tweta harmonization of salary. Twithwa muchara yo tukuriwa, iyo anene yo bangi tukurita yo ngui. But after mwaka umwe ukuthira mantu atari ukarika, bidi ya tukarenew contract miaka ingi ili. Na miaka ili iu mwaka umwe tayari ukuthira. Uti muntu twamugura, na mantu yetu no ya kuendelea kuthuka. Nontu as we speak right now, uti staff for UHC, kana universal health coverage wina medical cover. Kwou batu thiukia wachua, you go into your pockets. And you guys, babu kurigita antu? Imagine, na itukuritira county government ngui na national government ngui. So that is one of our biggest grievances, kwithira ita ria twaritite kuthira. Nontu ita ria tutite kuthira, tukumia what for us. Yeah. So, Boris, riria bwasainana ira contract na thirikari, of course, national government, right? Yeah. Kabwetikaniritie atia? Because someone would ask, because thirikari kinya no ikauga, maybe kabukwenda uchenjia ngoru ati ka muchetho ukiendelea, kana uchenjia sheria, muchetho ukiendelea tayari, na muchetho yo dakika 90, and then you want to change the goalposts. Now, gintu kiria tubati ku understand, mbere ma, we need to understand, contract iri 3 years tukiambiria. Nukwelewa? After contract ya 3 years ikuthira, there was even a gap, eh? Twakara tutwite ngugine for some months, kana twita ngugi tutikuria for some months, riria kwethirwa kwina conversation between county government, ka Council of Governors na national government. Sasa, national government yetikiria yongere kandarasi iu for 1 year so that they can continue the conversation, betikanirie ni atia tuka payroll yetu ikauma ki national government, ije ki county government. Nontu ukarikana, batu turita ngugi ki county government. Nukwona? So, in that 1 year, uti gintu giakarikire. Kware No buria muchara. Turiagwa muchara i national government. So payroll yetu neremere kuma ki national government, ija ki county government. Nukwona? Then after that, twongerwa another 2 years. Bado muri ka employer wetu i national government. Lakini ngugi turitira county government. Nukwona? Yeah. So, tutikwona ja kumba kutha kwina, tutikwona ja tumba kutha tuchinche goalpost, nontu for those 5 years, batu turita ngugi ng'anene ya baria bangi. Sasa, muchara jwetu i nusu, kai less than half ya bau bangi. Nukwona? So, Tutikumenya after 1 year ii itigere, ka less than 1 year itigere, ni ata gwakarika. Ntikwere no? So, utikwona ja tuthukitie in any way, nontu inya katiba yongwa ka labor laws itiuga atiri, for equal pay requires, equal work requires equal pay. Equal pay, yes. Yeah. So, Boniface, you know, muntu achuria atiri, you know, situation ine iria turi thaa ii, thirikari iriuga kekwenda kuitaita kinya utumiri bwa mbecha. So, and you guys, antu aria butindikirite thirikari iji, is not like kuri antu aea, because kuringana na thirikari botwira ni ati hakuna pesa, for real. Yeah. Martin, mbere piu, ndaigua hakuna pesa, ankuigua kutheka. Na nkenda ucoka nyuma nunu, itara ya COVID-19. Ngaucokia mwaka wa 2020, riria batu twandikirwe, uma ikwithira antu baria bandikirwe universal health coverage, they were the foot soldiers. Ibatwekirwe mbere ndwene COVID-19. Na antu baria bari ba county government, bo batutandikiri nguo ya COVID. Baba barandikirwe nguo COVID ibaraire. So, batu twenthe twasukumirwe COVID centers. Yeah. And I will tell you about the trauma that batu akulukirite na COVID. Nontu inkulikana twaria COVID center 2 weeks. Weta shade net 2 weeks quarantine. Nontu bwa shortage iria ikuo utaana mucii, ucoka ringi COVID center. Nkulikana we had a colleague, twaritire ngugi for around 2 months, uti muntu wana. Ukauma COVID center, weta quarantine, wacoka COVID center. So the fact ikwithira batu ituritirite thirikari ngugi, na tutiritire thirikari ngugi miaka 5 tukilalamika. We have been silent, na uti muntu twari kiuria. Kwina antu baingi mono bendete gwita cukuru, lakini batomba ku progress gwita cukuru. Sababu ni atia? County itemia ku release nontu twi kwandikite. So the fact is that we have suffered. Na twakinya antu ua enough is enough. Enough is enough atia, Martin? Thigari ititwire itina mbecha, na tukiona mantu yonthe ikuthithia. Na matu tukiagolile budget yetu ya antu 8500, ika budget kanunu sana. Yeah. Na ibo ntu tukua because mwaka umwe utiere, either twa dismissed kana tutura twita ibatwire mapema. Nontu mwaka umwe utiere, kaba twatura tukaibanga yu. Yeah. Nontu kumwe ukethia atia kwakarika. Lakini umwe ikwithira staff bara ba universal health coverage, most of them ni patient ba murimo twitaga post traumatic stress disorder. Yeah. Nontu we saw, we lost people twolelete. We lost relatives at COVID centers. Na itharu tutari a muntu wa kuririra, uo tutonya COVID center. Na tutonya COVID center, no wandikirwe kurwa COVID. Yeah. So, batu turigua ikirumi, kwithira batu riria twathomere a nthi iji, itara ya mpanga, itara ya pandemic. Ii nio asanti bautunenkera. So, ni antu bena murimo mono na inya twikinya utura, tika tutendete kurita ngui. Yeah. Na tukiakoleria, like, Meru level 5, we have around eight or 10 maofficers ba specialist. Yeah. Na ngui iria bakurita bairita bonka. Na tutikwigua boyo tura ki ngui iu, tukumenya uti tutiirite antu betu ba Meru baumia. Yeah. Nontu ingwitikia twinthe twendete ngui. Lakini naoleria ukona ukinyite, ukathira. Utithomethia mwana, utiria rent, because mantu ma, yeah, mateni yathuki. Yeah. So, exactly, for the benefit ya muthikiria wetu na mutegeri, Boris, twire atiri, riria bwandikawa bwabati ku bridge mbi, why were you, ni tontu bwareterwe kiri mantu ya kenda butwika ati bukandikwa na contract na bwandiki ni national government, of course, ku serve counties. What were you supposed to bridge? Tukenda kurikana, ka tugatega nyuma, almost every time, kwithaga kwina shortage ki health services. Nukwona? A lot of people exit the, ba exit that field, na replacement itithirika uria kwithairwa gukiendekana. So, shortage ni ithairwa irio, yeah, almost every time there is a shortage. Nukwona? That time ya COVID-19, the demand for health services ni iri iguru nkuruki, Bwandikirwe ita ria COVID, ria COVID, yes. Yeah. Around 2020 May. Nukwona? Nini, karikire March iria kwethwa kwina lockdown. Yeah, nukwona? Yeah, yeah. So after lockdown, demand ya aiti ba ngugi ba ugima bwa mwiri ni itire na inya sana. Yeah. So there was a very big shortage. Nukwona? And from there, that shortage itomba kwithirwa igitauka, nontu bwa kwithirwa COVID ikuthithia atia? Ikuthithia because the shortage has always been, yeah, has always been there. So, that was the reason why twathithirie atia? Twaandikirwe. Na uu jau Boniface auga, tukwija ngugine. Antu baria bangi bethawa beandiki county government, bauga nandi nontu baa ni antu bakwija kupambana na pandemic, they stepped back. So, we went through a lot. Yeah. Ngugi ukethira mathaa jaria ugwita ngugi ijamaingi mono. Ou Boniface auga, uma ngugine ugeta quarantine. Uma quarantine wacoka ngugine kairi. So that was the reason why batu twatonyere au. Kutetheria kuthira kwina shortage kenda nthiguru yetu ita lose the battle against the pandemic. Yeah. Okay, so Boniface, ndenda kumenya atiri, do you feel like, you know, bukwelanirwa ni thirikari ya county na thirikari nene, na rira babu bukwandamana ri, matheta yenu buri yatuma kiri u? Ni kiri governors, ni kiri CS wa health, whom are you demonstrating against mbere ya wija? Kandikanie muthikiria na mutegeri wa Weru TV ati rukiro rwa rino withirwa wichindira maita jathatu ya mbeca ciaku, ukia ku bet na thiringi 49, 59, 69, 79, kana golden ticket ya 89, between 89 na 85, no withirwa wichindira thiringi 3,000 rukiro rwa ri kiri macindano ya Jishindie Chap Chap. Urakio batire kwethia ni kuinya *220*222, *22, okay, *220*22#, na withirwe ukuma kiri macindano ya Jishindie Chap Chap. Antu nibo chinda ao, na nikuona watu wanaendelea tu kushinda hapa, kiri Jishindie Chap Chap, na, okay. *220*22#, na Alfred amejishindia tu pesa kadhaa hapa, Stella, rukiri ruu ya karwi rwaku, na ni kuinya *220*22#, na ukethirwa uicindira kiri Jishindie Chap Chap. Antu no betite mbere kwithirwa baicinda, nawe kinya we watiilwa nyuma nontu mweri iko mahali pabaya, rwari tariki 25. So, finya hiyo namba, *220*22#, na withirwe wicindira kiri Jishindie Chap Chap. Na ndathiri ukwira uu, nkurikania ati no withirwe ukiona, I mean, data double double, kiri macindano ya, I mean, kiri witi na mbere bwa Safaricom. Safaricom ni bakinyitie miaka 25 rwari. Na baikinyia miaka 25 ni bakwenda kwithirwa baikungwira na uwe, na baikurenkera data double double, baikwira pata data double double. Waura data, kwilukira kuinya *544# kana *555#, kana wite kiri My Safaricom app ure data, kiri My Safaricom app ukethirwa ukiona data maita yeli, yere ukethirwa ukiura, nontu Safaricom ni bakwenda kwithirwa baikungwira na uwe na kaitene ka, ni bakinyite Kenya yonthe. Actually, bari 98.7 ya Kenya yonthe, na baikinya uu kana baitana uu kwonthe nontu bwa uwe, na ni buntu bwa kwira asante, na njira ya kunenkera data maita yeli, yere ukethirwa ukiura. So, ka tucoke kirwari rwetu rukirwa rwari, turiaririe mantu ya ugima bwa mwiri, ni bwitite down sana Kenya thaa ii, especially na mugomo jwa madaktari ba UHC, baria bethiritwe bakigoma kwa kaita ka ciumia bithatu thaa ii. Lakini ri, baigomera uu, nontu bandiki ni national government, lakini bairigitira county governments ngui. Bwana Kainga, twire, to whom are you demonstrating against? Na kabukwibwia, kabukwelanirwa ni national na county governments? Well, Martin, namba njie no choki kiuria kia mbere, kethira tukuba tugelanirwa ki county government na national government. Mantu yuma. Nontu mbere piu, thaa ii tiri mbere turetete mateta yetu, inya mbere tuma ngui. Itwaretere mateta yetu one year ago. Na tweta ki ofisine cia county. Na tugita ofisine cia county, twendaa kumenya what is going to happen thaa iria contract ya mwaka jumwe urethira. Lakini macokio kuma ki county, eri batwi tutibwichi. Nontu ti babu tuburia atwi. If anything, batu atubu supervise kurita mbi, kurita ngui. Kwou indi fate enu yumba kwamuliwa nu ni national government. Still, from the national group, itwererie kusukuma the MOH. MOH bau baine discussion na COG, that is the Council of Governors, kenda bona ura tuka transition into permanent and pensionable terms. Na nukumenya rwari rucokere ki COG, nukumenya riu nuwetera twendelea. So the fact is that we have seen that pull and push, county government na national government. Na thai batu kwandamana, mbere piu ki county government, biria tumea kwithira twi betacia nanga support. Support ikwithira atiri, batu county government tuburutira ngui antu a miaka 5, na ti babo baturia. Lakini ibukumenya atiri, twaria musara nusu ya baria babo bwandikite. Kwou thaa ii, abo atugwatia gwitia our, what is rightfully ours from the national government. Nukona, either through the COG ka through the Senate. Ibu batu ki mariro yetu ki county government, because uma ni atiri, nanga kwethira Meru county government twari kwandikana, tukugwe tunenkere priority. Lakini yuma iti kwandikana. Nukwona? So, kinya twibekira blame kana twibasukuma konene, twibasukuma utheri. Kwou biria batukuromba Meru County Government kana government cietu cionthe cia county, no tu support, twitie biria bibitu kuma ku, kuma ki national government. Kitu giki gitwa universal healthcare, is it real? Universal healthcare, mbere piu inya batu kiuri kiu kuri kaive it's real itura cia nontu. We have seen our president, kana national government, kana MOH, baki champion sana universal health coverage, na twanjirite na mantu ya bwithirwa ya kuwikira antu betawa CHVs. That was in promotion of universal health coverage. Na ingwitikiria CHVs barite ngui mbea mono nontu ibatuthimira pressure na sukari nturene. Lakini nabo bathima pressure ya sukari nturene, batina nara baikia achi bara. Because tuti nguine. Nontu ukuthima pressure na sukari. Lakini utiumba ku manage. Utiumba check for complications. Nukwelewa? So, universal health coverage iria yairiritwe, our question is, nata tukwariria kuhusu universal health coverage, tutina staff ba universal health coverage. Because at the end of the day, however much tumea kwenda promote universal health coverage, tutina workforce universal health coverage, then uti universal health coverage tuku promote. Yeah. So, Boris, twire atiri, this universal health coverage, ngugi iria buritaa, is it the same as ngugi iria ikuritwa ni madaktari bara bandiki ni county? You know, for the benefit ya muntu uria utithikirite kana utwona thaa iri, enda kumenya if you guys, ngugi iria bukurita, is it the same na iria ingi baba bangi bakurita? Na kethirwa ni the same, then uriti ngugi bwenu kiri county, county iriona bwina ngugi iriku kiri bo? Okay. Let me say this. Aiti ngugi, like in Meru County, twi around 200, over 250. Yeah. Aiti ngugi ba universal health coverage, yeah. Aiti ngugi baba 250. Oh, okay. So aiti ngugi baba be in all levels of care. Kuma ki primary health care, ki dispensary, ki health center, ki level 2, level 4, level 5. Nukwona? So, what I can say is twita ngugi ja antu baria bangi baandiki county government. Sasa, our qualifications ija cia antu baria bangi baandiki county government. Some of us are even more qualified nkuruki ya antu baria baitaga ngugi cia ka baandiki county government. Sasa, lakini ukeja ukethira atiri, like for example, Boniface naugire withaira kwi some of us through their own means, kainya mbere twandikwa 2020, bari bagwita cukuru, bathoma, bagia higher education, nkuruki just the basic entry diploma. Nukwona? So ukethira, like, someone like Boniface, no kurungamira, like, ki cardiology department, ara kuringa mbicha cia nkoro na mbi, na mbi, na mbi. Lakini the PAYE, it is not even any, atiumba inya kwa promoted, muchara jwawe i nusu, gutina allowance, nukwona? So, yes, ngugi iria twitaa, ija iria baria bangi baitaa, and some of us do more than baria bangi iria bakuthithia atia, bagwita. Tukwera no? Yeah. Wategera ja department yetu, I'm a nutritionist. Mbita ngugi Meru level 5. Nukwona? We are three kiri antu batantatu. So, tugaita antu bathatu ba universal health coverage, department iria gekambio, geka paralyzed. Nukwona? So, yes, we are the same na baria bangi bandiki county government, lakini batuki that 5 years, tutiumba kugia promotion. Nontu baria bangi after 3 years, constitutionally no bati kwambio promoted. Nukwona? Batu mutiumba kuona kanya ga gwita cukuru, uga inkwenda kwongera kathomo ka gakwa. Training ikeja, county government i prioritize baria yandikite, ki baba bangi nontu itiji after miaka 3 kana 5, inabageta. Yeah. Nukwona, no moment mbo kuthomithia na ntiji after miaka 2, kethirwa ukethirwa uria, nukwona? Yeah. So yes, twita ngugi imwe ja baria bangi. Yes, Martin. Yeah. So, Boniface, bukandamana mwanka ri? And what if national government, you guys, kana county governments bawe, batu kinya tutina ngugi na babu, you're not ours. National government bawe health ni devolved, so. Mbere piu, kwandamana, tukaandamana mwanka ri, tukaandamana mwanka ntuku ira, number one, kwina arrears cietu. Thaa ira contract ya miaka 3 ethirire, antu ibaritire ngugi for around 3 months to 4 months, mbere contract ikirwe njaru. Na umwe kwithira Martin, county government batutumire barua batwira bukauma nguine, nontu ukethira mantu enu twashughulikia. Yeah. Lakini mieri ine eu, tutari o mwanka riu ari. Gratuity, kawaida kii ni contract. Ukiaguthire contract nubati kurwa gratuity yetu. Itwathire contract ya mieri 3, tutanenkerwe gratuity. Itwathire contract ya mwaka jumwe, tutanenkerwe gratuity. Na thaa ii miaka ingi ili, tutina gratuity. So, baa turiandamana mwanka ntuku ya arrears cietu ikariwa. Gratuity cietu iriwe. Number three, tuthe twina medical cover. Nukwelewa? Turenda no mwanka igita riu mantu yothe tuyakathithia. Na number four, nontu ka contract yetu ikuthira, either batu convert into permanent and pensionable, kana batunenkere an equal pay. Because uma buria burio ni atiri, most of us who are specialist, twiriwa mbecha lower than general practitioners. No kia kulelia, kethira kwa kuruta ngugi in private practice, kana inya kwa kuruta ngugi ciaku, you will be far much better than musara uyu wikite a miaka 5, wi nusu musara. Kou ntiwitikia antu ba UHC kana antu ba universal health coverage, baimbaru ya ukua moyo. Na ibo ntu ngukwira, batwi iromba rietu rinene ki county government, ibatu support. Utu support atia? Kwina cibitari inyingi sana ciina in charges ba universal health coverage, na thai bati nguine. Twibaromba atiri, please, don't intimidate them. Bukabaringa vita bwa barwa abo. Nontu antu ba kintu kia bawitia, butiumba ubanenkera. Twenthe turitia ku? Turitia national government. Kou ntikona yeka UHC staff twacoka nyuma, tukari tutanenkerwa kiria tuwitikia, it's rightfully ours. Yeah. Yeah. Make me understand. Rira medics bangi bagomete, you know, nontu bwa itumi bio, babu bwithagwa bwi bawati kugoma? Actually, au nio thina mama, Martin, nontu thaira kwina mugomo yo staff bangi, UHC staff, ibo bakaba cibitari cionthe. Because batu tutina right ya kugoma under county government, nontu twigoma ki mugomo county government twibeta ciambi. Kwina time kwithite kwina mugomo, itari kuraria mugomo for over 3 months. Batu no twarita ngui, na tutatura macibitari ringi. If anything, this is the first time ukona kila mtu in the country, kana kila mtu in the county, akuigua kwina antu betagwa UHC, of which our name is COVID warriors. Nontu uma buria burio, kethira ti COVID-19, batu tuitonya ki program iji. So COVID nethirire, so you can as well go home. Well, the fact ni atiri, there is still a very big gap despite kwithira twi kuthai. Yeah. Na ukiakolelia ki strike ici ithite ciikuo cia county government workers, ikwitia antu bandikwa saiti. Na twikuo. As we speak right now, Martin, ngwenda umenya atiri, ariti ngui ba USAID baumite nguine. Nontu bwa mantu ya Trump na US and stuff. Na ariti ngui ba UHC ibaumite nguine. Ndola cio tu group yetu ya Meru level 5, kera bidire schedule ichenjwa, ura antu tukarita ngui, nontu ba shortage ira iku. So even nya batu twikwa antu ba UHC, still kwina shortage. Kuinya tukerwa tuture, nanga tuture bandike. Nukwona? Na again, ki among irio bietu ki county kwithira atiri, kethira kwi ntuku yakinya bwithi bukwandikana, then give us a priority. Like the 250 of us who are in the county government of Meru, the county government of Meru ikauga ndikwandikana. Bati batu batu incorporate nontu tukwithira twiburitana ngui for antu a miaka 5, na tukirwa muchara nusu. Okay. Yeah. Boris, do you know, babu bwa mbere, iya kabuti kwibirwa Mukenya kiao. Nontu thaa ii cibitari cia private batikwaya na utungata na SHA. Na abu thaa ii ndi buti nguine. Tayari bwina mwaka yumwe yo contract butierie. Na ngwataniro yenu na thirikari yari burite ngui, buthire contract yenu, and then we can, you know, discuss. But then bukogoma ati ati ka contract. You guys is like, bwa mbere buru, butikwibirwa mwananchi kiao, na number two, butiku honor contract yenu. Gintu kiria nkwenda kila mtu mutegeri na muthikiria understand iri, kethira batu tuti kwigirwa Mukenya kiao ka mukari o Meru kiao, tutithirwa twitite ngugi miaka 5, tukiona a half pay. Tukwirana? But that is what your contract says. But the circumstances iria ciario that time, citiku allow ka inya strain iria muntu ethairwe nio that time, na tuta complain, kethira tutari a kiao, ka tuti antu babega, tutiita ngugi miaka iu ing'ana 5, that is one. Kethira batu tutikujali mwananchi o Kenya na mukari o Meru, riria antu baba bangi beta strike, kana ri aiti ngugi baba bangi ba health beta on strike, inya batu atugaa tuinge cibitari tuthithie atia? Tubathingate. Ti sawa? And twina experience. Na itwijirwa mantu akarika nthiguru yetu thaa iji. Nukwona? Ja uria Martin arikirie ukwira, 2023 contract nethirire. Antu bakare mieri ing'ana, up to 4 months, batariwa. Na beri bendere gwita mbio, bendere gwita ngugi. Na ukwigua Martin? Na ibakare na baita ngugi. Thaa iji mbere this less than one year itigere ithira ri, itukwenda kwirwa ni atia gugakarika. Nukwona? But tukethirwa twina assurance ka communication. Tukerwa muchara juu jwenu ri, we will harmonize it, jwithwa jukari ja jwa baria bangi. Kana baruga cienu ri, cii uju tuga transfer payroll yenu yume ki national government ite ki county government in the next tuge 3, 4, 6 months. Nukwona? But we don't have a problem. Tugacoka ngugine na tukendelea gwita ngugi cietu, turi kuthithia atia? Yeah. But kethira kwi muntu tukujali kabisa, i mwananchi wa Kenya na mukari o Meru sana sana. That is why we have tumiritie mono. Na tuuga tutietera kairi twona mantu jaria twonere 2020, 23. Yeah. Yeah. Boniface, kankwire bura kumba ukarika. Bura kumba ukarika ni ati, I know you are aware, kwina nkuchania ati ka Meru iji, for example, kwina nkuchania ati ka executive na public service board. Nkuchanio iji irio, bumwe bwoo ni kwandika madaktari, na promotions, of course, na replacements. Now, what might happen ni ati county government itibo absorb, na national government nio yabwira buthirie contract yenu, na bwathirie contract yenu, bwethirwa county government itikwenda bo absorb, then that will be your problem. Yes, well, there's a probability of mantu ukuua. Na mbere nya mbere mbaria kuhusu ndenda kulikania atiri, kethira kwina ariti ngui baikiao na antu ba nthi yetu, ni ariti ngui ba universal health coverage. Yeah. Kiuria ni, ita ria kwaria mpanga ya COVID-19, mbere piu uti daktari uri courageous kuuga undeta COVID center. Nontu mbere piu COVID kiari kintu ikiru. Lakini batu batwaromere, na musara yutiani, tuba turome na nthi yetu. So we are warriors. Nontu uma buria burio, if anything, musara yabati kwithirwa i times two, utabati kwithirwa i nusu. Lakini tutalalamikire tuuga atiri, musara uyu nusu na impangene butusukuma tutita, itwonanirie uchamba na turonania wendo bunene sana ki nthi iji. Ibu untu twaukiri musara nusu, na uma buria burio itaru tutolelacia musara. Biria twolelacia bia na maana mono, ni utethia nthiguru iji. Nontu thiria COVID yaite Martin, uti waisi natia kumba ukarika. Uti waisi nuyumba kuwera. Lakini now as soldiers, we could not shy off. Yeah. Tuticoka nyuma. Kwou wendi buria twari abu, na wendo buria twina bu ki nthi yetu na antu betu ba Kenya. Actually, I think ki mandaktari bonthe, mandaktari ba universal health coverage, ibo bara bendete antu zaidi. Nibo bara baiturukanitie na bonanitie kwithira bai warriors. Nontu ita riu ria mpanga, uma buria buria antu aingi abamatuka, antu abayukacia ma leave. Lakini batwi, twayukire musara nusu, na twatonya ku, na twatonya nguine. Na number two, there is a probability ekwithira county government, they don't need our services. Nontu kwithira COVID nethirire, as they may purport to say, kwina ita rimwe, kwina ita rimwe, one of the COGs augite antu babandike ita ria COVID, na COVID nethirire. Lakini uma buria burio ni kwithira kwina gap. Na a mantu akinyite, kwina slogan itumairwa i Gen Z, bauga, "The fear is gone." The fear is gone. The fear is gone. Uma buria burio ki staff wa UHC, the fear is gone. Turiuga atiri, itumenye mapema, twibange. If national government batiutwenda, na county government batiutwenda, itumenye tuture. Twe twachwe ngu iriku? Twe twachwe ngu ingi. Lakini uma buria burio, however much tumea kuthwania, county government batiutwenda, ibautwenda. Sababu ni atia? Kuma twiutura nguine, they have felt the impact. And monka kwa kinya counties iria itio support UHC staff, ibautuma intimidation letters, including Tharaka Nithi. Na ibo ntu UHC staff ba the lower region, Eastern bonthe, twatirimana Tharaka Nithi ntuku ya Alamisi, kubwithia maandamano ku, because utimea wita muntu nguine, muntu utiandikite, na muntu utiria ura antu baku bariawa. Yeah. Nukwelewa, if anything, you need to support this person. Na ibo ntu nkwenda kwira thirikari yetu ya Meru County iboya sana, through the chief officer, nontu we have not had any intimidation ya UHC staff. Na tukiakulia ara Meru level 5, thiria tugire batu atwite mugomo, our in charges ibelerwe thina cietu, na ba rearrange duties. Nontu uma buria burio, the only thing that they can do as county government is support us. Nukwelewa? Ku tukiakua gutina shortage, tukethira tukirongoa. Na inya county government bakorwa batina shortage batutwenda, bakethira bakirongoa, nanga bakenda gututuria, bandika bangi. Nukwona? Na kiriro kietu kiria kinene atiri, ntuku iria ikorwo kinya, county government ibakwenda kwandikana. Kinya kithi nyuma ya miaka 10. Ibatunenkere priority, utwire iboya, nontu bwa kwiritania kwaria twaritanirie, kuma ita ria corona. Twara thina COVID center, we lost actually some of us to COVID. Kwina UHC staff bakwirire COVID center, not one or two. Nukwelewa? So, biria umeotwira biboya ya county governments cionthe across the country, ikwithira ita riu twaromere ababwe, na abwe ita riri, basi niromeni abatu. Very well. No, so, kienu bubeli, ndenda kumenya atiri, how do you think thirikari, both national na county, ni andu kana ni yukairia mantu ya ugima bwa mwiri hau, na while at it, please, tuchorere ni mbicha ya cibitari cietu, for example, Meru County nendi, minus 250 medics. Kwithirwa ati babu buti nguine, the 250 of you, 250 of you, kwithirwa buti nguine thaa ii, how is the situation like? Kiri cibitari cietu, kiri referral, kiri level 4s, level 2s, because buri kiri cibitari cionthe, right? Yeah. So how is it like kwithirwa tutina mandaktari 250 thaa ii kiri county ya Meru? And bwithwanie thirikari cia county na thirikari both national na county, yukairia atia mantu ya ugima bwa mwiri? Because kiri mwananchi, after every a few months, like three, kwina mugomo jwa madaktari. This is the first time, I think, Ameru bomba kwithirwa bakibacio mugomo jwa UHCs. Bamwe kinya ibolerwe kethirwa kwina UHCs, because beta cibitari kiria bakwenda ni utungata. Yeah. So how is it like kwithirwa tutina madaktari 250 cibitarine cietu mbere bweya? Kankuririkanie Mumiru na muthikiria ati kuri na kintu kitawa Betika. Betika ni bambiririe rwang'i ruu beta Betika na Community mwakene jwa 2019. Bari kwambiria Betika na Community, yethirwa yitethia bunene sana maturene, kwinja boreholes, kwanda miti, mantu ya utungata, untu ya butu kwariria bwotheri, na of course ni kenda kwithirwa bayukiria ntura. And then as they moved on, bambirie kintu beta Bingwa Fest. Bingwa Fest nio ni kintu kijite gikari uu Olympics. Unajua Olympics, Olympics itharwa ina michetho yonthe, kuma football, rugby, basketball, ndwiro. Now, Bingwa Fest nayo yambiria matinda ya Olympics cia Kenya. Bethirwa ati ni bawita maturene mwanya mwanya, bethirwa bakibwithia football, basketball na what is the other one? Basketball na football. Bethirwa bakibwithia matinda ya kuhakikisha ati ni bokuria talanta maturene. Mwankira thaa ii, ni bethiritwe bakiayana to a tune of 140 million in cash. Nukurikana icho icho rira bari Kinoru Stadium, niyo bari na matinda ya Upper Eastern yonthe, na bethirwa bakinenkanira mbecha kithumba sana, batia babwithia stadium ya Kinoru nau, na batia bawiria Akenya bunene sana. So ni betite maturene mwanya mwanya, na ni batierie county ya Nairobi, na ni batierie region ya Coast. Nera bakethirwa baitirimana na achethi ba, na kwithirwa bechetha, na of course, na national finals. Ira bakua kinya, no chieje kinya Meru wa Kinoru Stadium, because ni twonanirie wiru bunene sana. So antu baa ni bethiritwe betethia sana nturene na kuhakikisha ati ni bokuria football. Ndariki o kwirwa nkuririkanie, Jishindie Chap Chap no yitite na mbere, inya *220*22#, na withirwe wichindira maita jathatu ya mbecha ciaku, iria ukethirwa wichetha nacio, na kwina golden ticket. Golden ticket ni wachetha na ati ati ka 85 na 99 shillings, then no wichindire up to 3000 rukiri ruu, na ukethirwa ukiongela kantu mukone jwaku. So, tukiariria mantu ya ugima bwa mwiri, nenda kumenya kuma kiri bawe Boniface na Boris, how is it like kwithirwa tutina madaktari yora tubwita 250 ndene ya Meru, because sounds huge. Ampambe kuuga atiri, there is a big effect ka impact. Yeah. Kwethiritwe gutina iti ngugi 250 ki Meru County, because o ja uria nkwirire, antu baba baita ngugi kuma dispensary na aja kwija mwanka level 5, ka ii nandi tukwenda ya level 6. Nukwelewa? So, kwina dispensary thaa ici ingi. Nontu antu baa tugwita UHC, ibo bethairwa be nurses, ibo bethairwa be in charges, ibo bethairwa be clinic officer. Kwi nandi ja uu tukwaria, kwi dispensaries ka facilities cithiite atia, cingi nontu bwa kwithira gutina muntu ukurugura facility iriku? Iria. Kwina shortage inene mono in all other facilities, nontu ugatega the population ya antu baa tugwita UHC ni nene sana. Like, uria ndikirie kwira kija ya Meru level 5, department yetu twi three out of six. Antu bathatu bakwebera ngugine. You can imagine the half itio. Half itio. Nukwona? So there is a very big impact. No kethira nandi ja ruria, if you want to know kwina impact, there are a lot of memos. Ti inya ki Meru County aki, ki other counties, people, antu aba kwa recalled from their leaves. Bakerwa atia? Coka ngugine nontu bwa mbio, nontu bwa shortage. So there is a very big impact, but batu twina, twi very sorry ki antu baria twitaira ngugi, because there is nothing else that we can do. Yeah. Martin, kiuria kia na atia county government na national government bayukacia ugima bwa mwiri. Mbere piu, ndenda kuuga itwonete kwina ruuo. ki mantu ya ugima bwa mwiri. Because we have seen national government na inya county government, priorities cio sometimes iturema ucielwa ya healthcare workers. Because now we cannot talk about infrastructure without healthcare workers, kana without the workforce, kana without the human resource. Twina a lot of infrastructures. We have seen dispensaries coming up, we have seen hospitals being built, but the fact ni atiri, cibitari iriokerwa bau. So, no tuwe ikwithirite kwina kind of ruo. Number two, tukia kwaria kuhusu uria cibitari cietu ikari thaa ii, ndenda kuoleria mbicha ya cibitari yetu ya Meru Level 5. Meru Level 5 ngukwira twina clinical officers bara bai specialized. Personally, nkumenya I'm specialized na mantu a murimo wa nkoro na miki ethereke. I'm the only one who is specialized in that area at Meru Teaching and Referral Hospital. Na ntithite nkiringa mbicha. Mbica mwisho ndaringire Saturday wardine. Na ntithite nkiona cardiac patients. Uma bura buri o. Like, utio kiwango yaku kiwa andiki kinya county? Nukwona? Twina audiology. An audiologist, twina umwe na universal health coverage. Nukwona? Other fields twina bo, lakini kwina beli beli kana bathatu bathatu. Those departments are not working. So departments ita ike ingi? Ii, department ite kuruta ngugi. Nukwona? So, I would say there is a big gap na aci betu ibakumia. Yesterday, twi mucemanione, inda receive calls from staff bara bai nguine, bara bakweria cover department iu. Nontu muntu natirimire patient onkoro, ni mwerere mpanga, ni ndagitari onkoro ucho. Lakini daktari onkoro arewa nusu e musara o daktari ura uti specialist i universal health coverage. Kwou daktari waturire nguine, that gap will be felt, and it's not only Meru Teaching and Referral Hospital, but across the county. So, Boniface, how does that make you feel that kwi muntu wa murimo wa nkoro wi general ara Meru Level 5, na atina muntu wa mwona? Uma bura buri ikwithira miaka 5 ithiri, na ikuthira miaka 5, nkiona mwacio, ntalalamika, mbua mwana okwa atina fee, kana ntina kiratu. Kuu ndigua ni ita ria mwacio unwe, na county government, kinya yo iroma auni, nontu uni nkuroma nio miaka ana, miaka 5. Kuu ndi baromba nao baroma auni mwaka jumwe juu, na batu twinthe bara beki universal health coverage. Nontu kusema kweli, kila mwamba ngoma uvuta kwake. Fee ya mwana oku, rent ya nyumba eku, na your progression, kana ukora kwaku as an individual, nontu ukiakoria antu baingi bandiki universal coverage, ni antu babethi. Most of them are less than 30 years. Bara be above 30 years, uti bakinyite 40 years. Ni antu bagwitia ukura. Ni antu bagwitia ku go the next level. Kwaria uma ri Martin, na ati antu bakura. I tell you, kwina a lot of UHC staff, especially a Meru County, baurite nchobine, baremi ku make families, nontu bakwithira atiri, whatever you are getting is stressing. Utiumba kwibanga. Nukwelewa? So, as a country, kana as a county, ibo tukwenda na aana baa betu ba universal health coverage, baurira nchobine, bagwa ki depression, baremwa ikwendelea maishene, kana turenda bakuria mandaktari bangi. Right now, ukiawita nturene, kana naa uki community, uti muntu wisi ndaktari ni universal health coverage kana ndaktari ni county. Ku barwa ya harambee yere ya kila mtu. Nukwelewa? Otirimana na antu kianine, ndaktari, kakaura wa mandaktari bangi betha ciatia, baura. Lakini ugiakolia biria ndaktari utonya, inusu. Ibiria bangi bakwethia atia, bautonya. So twina kiao sana, nibo ndakwira kethira kwina antu bendete antu ba nthi iji ni antu ba universal health coverage. Nontu iita riria kutari a muntu okuroma kanyene ka COVID-19, twaromere na musara nusu. Kwou twonanitie wendo bwa kwana, na itwitiki twendete antu betu, lakini atubera sorry. Hapa imebidi kidogo tuvute kwetu. Another thing, Martin, sorry gukugita. Ugategera kuma, kiria gituma tuga there is a lot of, intu gutina uma ka seriousness ki both national government na county government, batu twambirie kwaria before 2023. Itwitite maita jamaingi Afya House. Nukwona? Itwitite jamaingi ki county government, ara tukienda inya audience na governor wetu. Ti sawa sawa? National government itiendaa gwi commit. Nukwelewa? County government, inya riria bakwenda kuthia recruitment, twita twabwira atiri, consider us twi antu ba mbere baria bakwenda kwandikana. There was a petition twajukire twikia ki county assembly. Ekuga the next recruitment, mbecha iria cigatengwa, ni itetherwe kwandika antu ba universal health coverage beba mbere. Na inya county assembly etenga 100 million. Batu turira ngavana wetu atiri, na County Public Service Board. 100 million iria ri, nontu itwiji cii somewhere. Ti sawa sawa? Rigakara kwithirwa ni ikandika antu. Let us be considered twi antu ba mbere. Tukwelewa, Martin? Kintu kingi, Martin, uni thaa iji mwaka juju jumwe, Nkenda kwambiria kabiashara, tuge nkwenda kwibanga. Ngeta aria gi sacco, itimpa mbecha. Nkaria na mbio in 6, 4, 7 months. Yeah. Nokona? So we don't even have job security. So itwendete antu ba Meru mono, itwendete Akenya mono, lakini inya bo ibaigue ka pain karia tukwigua thaa iriku? Yeah. Thaa iji, yes. Okay. So, what message, ni ntumiri iriku butuma kiri thirikari, both national na county, bara nibo andiki benu na supervisors enu? Please take 30 seconds mbere yau. Nelson Kimarua, we have been so demoralized and demotivated. We only require 3.7 billion to be confirmed into permanent and pensionable terms and payroll transferred to county governments. Kinyua Kimathi no akauga, PNP for UHC, equal work, equal pay, viva. Okay, as we conclude, Boniface, ntumwa iriku utuma kiri thirikari? As we conclude, ntumwa iria ngutuma kiri thirikari, mbere piu ki thirikari twe national government, ikwithira atiri, please give us what is rightfully ours. Number one, gratuity utuwitia, it's not a favor. Nukwelewa? That's rightfully ours. Itwaritire ngugi, na iri contract, na after every contract, muntu nabati kunenkerwa gratuity. Nontu tutanenkerwa. We worked for 4 months. Tweterete contract ichinjwa. Mieri uu tutariwa, ituriwe mbia cietu. Number three, itubati kwithira twina health insurance. Tubati kwithira twina insurance. Tubati kwithira tukiria mbia cia health tukirita. Tubati kwithira tukiria mbia cia cibitari kuma ciondone bietu. Na turitara thirikari ngugi. Na number four, iba consider twithie permanent and pensionable nontu the only gift that they can give us after kuruta ngugi for miaka 5 is making us permanent and pensionable. Ki county government, iromba retu ikwithira iba twatie, iba tu support because nkumenya ti bo andiki betu, they are just our supervisors. Ibo tu support kenda tumba kugwata biria bi bietu kuma ki national government. Number two, ringi ki county government, in case kwina kwandikana, tafadhali twaromba batunenkere the first priority. Nontu turitite ngugi na twina experience ura ngugi cia county iritawa. Thank you. Thank you. Maurice. Ancokere au kairi, but turenda very simple things. Itwethue permanent and pensionable from the county, from the national government. Iba turi gratuity yetu ya 5 years. Medical insurance iba tunenkere. Nontu thaa iji ugeta na juju, SHA iria irio thaa iji, uti cibitari enda ugutumira. Inya ikethirwa, even if inya ikethirwa ni ri, lakini utokerwa some months itithithite, itiri, itunenkerwe medical insurance. Sawa? Mwaka juju mwe jutigere ri, iba tuthithirie inya ni harmonization ya mbio, ya michara. Twone iba, turi o uria bangi bathithagia atia, bariagwa. Sasa, ki county government, atugu appreciate Meru County nontu iti utu intimidate uria other counties ikwambio intimidated. Sasa, in case there is an opportunity, iba tu consider twi the very first people. Sasa, tutina mantu jamaingi batu. Yeah. Thank you. Thank you very much. Asanteni sana. Boniface na Boris nibo tukari nabo rukiro rwari baitutaririria thina ira UHC workers bokulukira rungu rwa thirikari, of course, baikuritaira ngugi. Asante sana nontu bwa kwithirwa wina batu tucokerete nyuma kaita gati kuraya. Boniface na Boris, asanteni sana. Thank you. We appreciate. Asanteni sana. Hopefully, thirikari ya buthikira ni bwingire mo batu yenu. Sure, sure. Because kinya batu ituwitie service. Sure, thank you. Tukugwate ugeni nthiguru ya twirio tututhongi. Ingukugwata ugeni aja Weru TV rikone, arua tumenye njira ingi ya kuruga ikwaci, ikwaci bietu bikarijanirua na nguku. Ngamita Aroma Fried Chicken. Turi na mucemo. Aja nio ukaritanwa kurugira nja yaku. Na narua mutegeri wetu, tutegere mirugire ya into biria turugaga bigatigara. Kuri bread, the leftover foods. Twite rikone. Turenda ngima yetu ithirwe iri crispy, komi bwega. That's our ugali. Look first yeku, wina ngima yeku iri prepared yau, iri tayari. Bachelors, guti nja muntu atiumba kuthithia iji. Kamande yetu nukwona uria ikarire, nukwona tu colours tu twa the vegetables ici cia hoho. Irio bia kawaida, indi birugi na njira mwanya mwanya. Gikwaci giaku gikethirwa gi crispy. We mwari utundia nyomba ekwa. Kwa hii lazima tumeinge. Unaingira cha nyomba. Bwe sawa. Nenkera mbeca cia nyomba. Kwa tutarite ndakuranga kunengera. Mbeca nkwenda, guti kingi nkwenda. No urie na inde wanda uchwiri wingi. Ah, eana. Na ndi mbio. Tera umara. Tura, tura. Tubu wampingira nyomba. Kwele, please, wampingira. Mayuele yaya kario jinyita saluni yao. Itikumankanio kia uturo kuuma na thina iria ukulukirite, gaiti igakinya uturo bukaluka na bukagira. Antu bonthe bethire bari ukinya mucemanio in the next 2 minutes, nthi yetu. Ibonto Mumiru augire mbere ya weru bwiya rukiri, mundu iju inkia muno endu ithere kionanilia gwitite okia. Rugendo rwa gukiria nkoro. Baraka, uthomithite mono mono, banekere maratasi. Charles. Ina munene o kampuni ii ari, niwe CEO. Abo tumbigwa kaa nukwaria we. Keke, iwini. Mumiru augire, thina iti miri na thina ni umawa. Ibonto nkuretera mubango ya gukiria nkoro ntuku cionthe cia Alamisi kwambia thaa 3 cia rukiri mwanka thaa 4 cia rukiri, murotone yotire inya uwe utiukua nkoro. Mubango jwa murimi cero gujukwithira. Ukari nthi umaririte gwaku nthi twakuthomithia mantu jaria jaro ja meru ja urimi. Ndirendete matunda ja grade 5, ii ti season ya matunda. So, ja off season fruit. Ni off season fruit. Ntiringa kawa nthiguru nontu fo kuma riria ndambiririe kurima kawa, guti mwaka inya jumwe ntagura muno. Macini ciakwa ki gutetheria murimi, i macini cia mbeca inkai compared ki macini iria ciimportagwa kinya kuma nthiguru ingi cia oome. Uria twigagua Ivory Coast, Switzerland ikuthithia chocolate, Belgium. Meru tubui kwithira itwi tukuthithia chocolate iria njega buru nthiguru yonthe. Muyuthi no aite ngugi kweli? Muyuthi no ombe gwita ngugi iji. Itinekana nukuthithia bwa nukwambiria ndadi. Nyo gikaira na kabuyu, kabuyu, kabuyu ri. Utikwa kiasi, kiasi. Tutige kuuga uti ngugi irio ndadi, na ngugi irio. Na ndi kuthera guku ukwona, itionana na mirimo, itionana na rukuru, na gintu giaku giakara kitheri na ugwire itue. Ndambirie na quarter acre, thaai Murungu nantharimite nontu impumbite gukinya acre 9, lakini kambitite nkiaramagia ngugi. Twire rugendo rwaku rwa kurima kiembe gikiega. Ira o irio rukaga, tukarega kumenya taregara. Nyomba mburi ibati kwithirwa ikari ata? Tigiriire nyomba ya iguru, kuria mburi itikathii ikinya up and down. Strawberry. Kwina ira twitaga split, na kwina iji twitaga runner. Ya split ithagwa ina miri mingi, kwoguo yandagwa imwe. Ka runner kethagwa ikanini, twandagwa tuthatu. Thoko ya makuyu na kuthithia value addition. Ikuyu ya ruuji ruru rwina nitrogen inyingi mono.